I ja sam ti vodit s ovom mojom babom. Imam još tu jednu nevjestu. Nema ona nikoga. Ima šćeri, ali sinovi pomrli. I sa njima tako. Pa i more se nekako, kad nije jaka zima, devera se, more se. Na planini Crvanj, na nadmorskoj visini 1058 metara, nalazi se biser prirode Crvanjsko jezero. U obliku je potkovice. Dužina jezera je oko 500 metara, širina oko 200, a dubina jezera je prema pričanju mještana oko 25 metara. Jezero je okruženo šumom hrasta, izmiješanom sa šumom ljeske. Crvanjsko jezero je porijeklom, mislim, po postanku Glečersko jezero nadmorske visine oko 1050 metara sa površinom negdje oko 43.000 metara kvadratnih. Bogato je šaranom, kalifornijskom pastrmkom i jezerskom pastrmkom. Crvanjsko jezero je na podnožju Crvanjske planine i ono je proglašeno posebnim revirom, a dato je nad gazdovanje, znači sportsko-ribolovnom društvu Ulog iz Kalinovika. Sa zapadne strane Crvanjskog jezera je brdo Mali vrh, dok ga sa sjevera opkoljava Bukova šuma. U neposrednoj blizini jezera, za razliku od većeg dijela planine Crvanj, koji je prilično bezvodan, ima nekoliko izvora. Voda sa izvora je pijaća. Starosjedioci kažu da postoji više izvora vode koji se nalazi u samom jezeru. Iz jezera otiče rijeka Jezernica i ulijeva se u Neretvu. Duga je svega oko 3 kilometra, a nekad se dešava da ljeti presuši pri samom ulasku u Neretvu. Oko jezera ima dovoljno prostora za kampovanje. Ko želi, ovdje može slobodno da provede nekoliko dana. Putnici namjernici smještaj često traže i u obližnjem selu Jezero. Selo nema mnogo stanovnika, ali dočekat će vas toplo i srdačno kao da ste im rod. Ovo je bilo puno selo prije rata, puno. Ovdje je živjelo prije rata, ja ne znam, na mojoj kući tu, u stvari na Slobovojim vratima, bilo 31 broj. Znači 31 domaćin. A rekao sam, sad su nas trojica koji živimo. A imamo i ljeti po 50 tuda dolazi, odlazi, šta ja znam, ove komšije. Kanom vratit ćemo se, nema od toga ništa. Nema vode, ne može se da. Mir i tišina.
jezero spava. Ne možemo, a da se bar na čas ne zapitamo. Da li je moguće da smo u savremenom svijetu u trci za boljim životom zaboravili gdje je taj bolji život? Kako je moguće da smo ovu ljepotu sakrili prvo od sebe, a poslije i od drugih?